Ay, wala. Tawag ka. Gino. Sige, pag nabasag. Basag, basag, basag. Matatumbling? Pabalik? Oh my God, oh my God! Yeah, wala. Palakpakan, guys! Palakpakan! Hindi ginawa siya ikot-ikot. Baka na nga yung ano, water dispenser. Bayad! Bayad, Rasyon! Bayad! Bayad, bayad! Bakit ni Jason? Sir, yung ikot! So, dali ko lang nakita. Dali na, sir. Dali na. Alis dyan, hindi ko si Jason! Sir, ikot! 5. Go na, sir! Ikot. Grabe oh. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. Ay, game na. Another, ano yan? Another tonga. Meron ditong bag si Jason. May tubig. What? Sorry, may Yabang. Ay, naman magtatapin talaga. Oh my God, oh my God, oh my God. Puluin natin. Keep up the grass. Abay, talo.